Weisse Raupe, dass si dezu bestimmt isch, en Schmetterling ze werden. Was? Du hasch erwähnt ufzegähn. Also wëlsch du in dem Fall sage, ich bin eine Raupe? Ich sag, wenn es deine Bestimmung isch, dann musch es nur so lange schaffen, bis es zu deiner Realität wird. Genau das isch es ja, aber was, wenn es net mini Bestimmung isch? Dann isch de Kokon net stark genug gsi. Ich versteh. Man jagt net d'Schönheit vom Schmetterling, sondern die Freiheit, die damit kommt, können zu fliegen. Das stimmt. Und ich weiß, du bist frustriert und hässig jetzt, aber mach weiter, Bro. Das Ganze ist nicht dein Ende. Es ist deine Wiedergeburt aus dem Kokon. Danke dir. Gern.